Дзӕуджыхъӕуы кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой дохтырты. Мадзал снысан кодтой медицинон кусӕджы бонмӕ. Сарӕзтой йӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады. Дохтыртӕн арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ ракодта хайады секретарь Артабайты Тимур. Мадзалы ма ныхас кодтой медицинӕйы къабазы аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтыл. Дохтыртӕ партийы минӕвары ргом раздӕхтой цалдӕр фарстамӕ. Сӕ сӕйрагдӕр низ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй профилактикон куыст. Адӕм дохтырмӕ ӕххуысмӕ ӕрӕджиау ӕрбацӕуынц. Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ӕнӕниздзинады къабазы хъуыддӕгтӕ аиуварс кӕнынмӕ разы сты. Медицинон кусджытӕ мадзаларазджытӕн загътой бузныг. Адӕм ӕнӕниз куы уой, уӕд политикон царды дӕр архайдзысты. Мах куыд дохтыртӕ ацы хъуыддагмӕ нӕ цӕст дарӕм. Нӕ дзӕбӕхгӕнӕндоны кусджытӕн тынг ӕхсызгон у, ахӕм стыр аргъ нын кӕй скодтой, уый тыххӕй.